Umthatha Taxi Owners Association emva kokuthembisa ngokuxhasa iintsapho zamaxhoba athe achatshazelwa zizikhukhula nabathi babhujelwa ngabantu babo kwishishini leeteksi, lo mbutho ukwiphulo lokuvuselela eso sithembiso kungekho nkxaso bayifumanayo besebenzisa ipokotho yabo ngenxa yongafumani nkxaso nakubeni eli shishini leeteksi lingathenjwanga ngenxa yoba ligcwele iinkathazo. Lo mbutho ukuthethe okuxeshikweni ukubanjwe inkonzo yomthandazo yokuvala unyaka e-All Saints Hall eMthatha. Sikwi-pipeline kulo mcimbi lo. Since kungekho sponsor sinaso, zonke into esizenzayo sizenza ngemali zethu zamalungu. Yonke ke loo nto siyayipreparisha. Wona mdla wethu lowo, ingange abantu abaye bawela igazi labo emateksini, abantwana babo bakwazi ukuphumelela baye eziyunivesithi bafunde bayityekeze bikhona indlela. Yiyona nto siyirhalela kakhulu loo nto leyo ukuba ubantu kakhulu aba baye bawela ngesibhamu kuba kaloku umntana umkapha utata ecimba uzibuya emhageni on the last of the day xa kulate sekubuya kukho umphanga utata kasekho. Yonke ke loo nto uyosoloko ethi laa nto ayengene kuyo tata yandenzela namhlanje ndaba ndinamzali. Yiyo ke le nto sirhalela iPlowback kwabantwana baye bafumana iingozi, i-violence ootata babo eziteksini. Sikwi-pipeline lo mcimbi siyazama nokucela isponsor, kodwa ke ngoku iibhizinisi ezininzi yiyona bhizinisi angayithembanga because igcwele zinkathazo. Luthethayo nguMr Mbizo onguchairperson waseMamela Taxi Sub-Rank. Ungusihlalo ke kwala komiti kaSantaco ePhondweni. Silapha njengoba ugxa wami besetshilo kulo mthandazo usimenywe nguMr Qhinga. Sizomxhasa, sizomsupporta, sizezi sub-rank zalapha eMthatha. Ne-sub-rank nedolophu ke ezikufutshane apha eMthatha zikhona nalapha ngaphakathi. Siyazibulela ke xa sithe zazosixhasa. Umyalezo endiwugqithisayo kubakhweli nakoodrayiva ukuthi oodrayiva sicela laa nto sibe sibanike yona yokuba ipassenger bayihloniphe, ipassenger bayithathe njengomdade wabo, sisi wabo, brother wakhe, amthathe azombeka emakhaya. Sisawuqhubekeka ke nangoku sisacela loo nto apha ngaphakathi. Ndisithi nasebakhwelini umkhwele makangathi xa ikhwele eteksini abonakale ekhwele kumntu ongazukwazi uthetha naye. Makayazi xa ikhwele emotweni ukhwela eteksini eqhutywa ngumntana wakhe, eqhutywa ngumntakwabo. So sicela intsebenziswano kubakhweli kakhulu. Sisithi mabakhwele eziteksini bazofika bephila eMthatha, bazofika bephila e-Eastern Cape, njenganjalo xa bephinda baphinde besaphilile. Nkosi msasazi, ndingumXhosa, ndingowakwaSobazile, ndisuka phaa kwaSantaco ePhondweni. Silapha namhlanje kweli holo lase-All Saints Hall. Eli holo ke lilapha opposite iPRD. Sisemthandazweni womthatha Taxi Owners Association. Silapha ngenjongo ke zoxhasa nozonika isapoti kumthatha njengoba singabantu bephondo. Kuba nakunyaka ophelileyo besilapha ngeli xesha sithandazela izinto ebezike kwagquba imilo kwi-taxi industry. Sithandazela ukuba iimoto zethu njengoba zizonyuka zisehla abantu bethu bafike bephila. Siwenza ke ngokumandelwa ngoba nakunyaka ophelileyo besikweli holo sathandazelwa khange sibe nayo nenye imoto kumthatha beke kwathiwa ibulela abantu. Sinethemba into yokubana nangoku njengoba ubawufaleni elapha bonke abantu belapha noJumbo bezothandazisa nathi kuba kungaphinde kubekho ngozi.